Ia o atu le mana le Atua o lou Agaga Paia, ina ia molimoli atu i loto o tagata uma, o ai foi se silasila ma maimoa mai le Atua i lenei polokalama i lenei toe afiafi, ia faamanuiaina lona loto ma lona agaga e ala i nei pesega ua saunia, ia viia ai lou suafa. Le matou tatalo lea, matou valaau atu i nei lava mea uma i le suafa o Iesu. Amene. Hallelujah. Amen. Ia viia le Atua i lenei afiafi. Ia, lea ua outou tagatagai mai i la lelei o tinā nei, ia o i latou ia o lo o tu i tua po o le behind the scene, ia e tatalo, ia ma faapena ona tuu i le mulipapaga, ia a o faiva le aufaigaluega mo le Atua, ia ma lana upu i lenei tausaga e viia ai le Alii. Samoa o le tatou Tusi Faitau nei afiafi, ia o le a maua lea i le muamua le Peteru e 12, ia e lua nai faitau o le a ou faitauina i lenei afiafi. Faitauina faapea o lenei, o i latou foi o lo o ua vagavagaia, o lo o le faapotopotoga o e matamata mai e faapea ona toatele, inā tuu ese ia o mea mamafa uma, atoa ma le agasala, e faalavelave gofie ai i tatou. Ia tatou taufetuli ma le onosai i le alatanu i o tatou luma, ma ia vaavaai atu iā Iesu, o le na te taitaiina mai le, o le na te taitaiina, ma le ua ma le na te faaatoatoaina le faatuatua, o le ua onosai le satauro ma faatauvaa iā te ia le mā, ona o le oli, oli sa tuu i ona luma, ua nofo foi o ia i le itu taumatau o le nofoalii o le Atua. Faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o lana afioga. O le faasoa po o le faamalosi i lenei afiafi e faaupuina faapea, ia tatou tulimatai pea Iesu. Ia, o le a tatalaina atu ai le matou faasoa po o le matou polokalame i lenei afiafi, ia i le pese na fanau mai le laveai. Ia, tuuina atu i le aufaili, viia le Alii. O ia i lona nuu. manuia o le maa, na tuulafoaiina e le tufuga faufale, ae lilo o le penina. Na afio mai o ia i lona nuu, ae le i amanaiaina, na tuulafoaiina o ia o le maa, na tuulafoaiina e le tufuga faufale, ae lilo o le penina. E le tufuga faufale, ae lilo o le penina. O le tala a le aposetolo ia Eperu, o le TA e 63 agai i le TA e 68. Fai mai faamatalaga a le tusitala na tusia ai le tusi lenei ia Eperu. O lo o tusi i le au kerisiano, o le taimi lea ua matua sauaina le au kerisiano. Aisea ua sauaina ai? Ona o le suafa o Iesu Keriso, o le Alii Faaola, o le mafuaaga lea na sauaina ai i latou. Ae na tusi i ai le tusitala ona ua i ai ia faigata ua oo i le au kerisiano. Lea la e fai mai ai ia le amataga o le tusi, aveese mea mamafa uma. Samoa, te iloa ua tele mea mamafa sa tatou feagai ai lenei tausaga, seia oo mai foi i lenei afiafi. E le gata i totonu o tatou aiga, o totonu o faigamalo, o lea tagata taitoatasi. Ae o le mafuaaga lea na tusi i ai, ona ua fai mai ua fai ma faalavelave gofie. O lona uiga ua faigofie e le mea mamafa ona taofia le talitonuga o le kerisiano. E oo foi la i ona po nei, a o tatou i ai i lenei vaitau, a o tatou faamanatuina ai ma tatou vaavaai atu i le faaiuga o lenei tausaga, Samoa, tele lava mea o lo o faalavelave ai lau savaliga. A le augani a le Tusi Paia, tulimatai a lau Iesu. Po o a talitonuga, o a manatu, o a foi ia mea e oo atu ia te oe o mea mamafa, lona lua o le agasala, faatea a, faatea a ia e tulimatai lau Iesu, ua toeitiiti a tatou taunuu i le tini. A ua agai atu lau faigamalaga seia taunuu i le faaiuga o lenei tausaga ma tatou faaulufale le tausaga fou, ia tatou tulimatai a le Alii o le ola. E include ai pe i ai totonu ma lou talitonuga i lau Iesu, ma lou faatuatua i lau Iesu, e te taunuu i ai. Fai mai lea o le vaega lona tolu, ia tatou tumau ia te ia ma le onosai. Samoa, tele lava foi o tatou, aemaise o tamā, o te le gata i le va o le tamā ma le tinā, o le va o matua ma fanau, ua le maua le onosai. Ae o le talanoa mai a le upu a le Atua lenei afiafi, o le Iesu lea lea na mafua ai ona sauaina au kerisiano i ia ona po. O lea lava e oo mai i le taimi lenei. Lea foi tatou te faalogologo i ai i lona fetalai mai i so o se taimi a o tatou i ai i totonu o Ekalesia. O le Iesu lava lena e le o aveesea. A o le augani a Paulo, ia e tumau ai i lau talitonuga iā Iesu Keriso le Alii o le ola ma le onosai. Lea la e faaiu ai, fai mai ia vaavaai atu ia te ia. Amen. O le a tatou pese mai lea i le tatou, ua seki mai le tatou, ona a o seki mai le tatou piano, ona faatuina lea o le faafesili e faapea, aisea, aisea e te tulimatai ai Iesu Keriso? O lea la a la tatou tauloto mai ai le mau lea i le Isaia e 9 fuaiupu e 6, ona o le tama lea, o le tama sa folafola lona fanau mai. Amen. Tatou tulimatai Iesu Keriso ona o ia o le tama o le alo o le Atua na folafola lona fanau mai. O le a tatou tauloto mai le Isaia 9 fuaiupu e 6, ia ma le Mika e 5 fuaiupu e 2, ia ona tuuina atu loa lea i le tatou pese i lenei afiafi. Isaia 9 fuaiupu e 6, 1, 2, auā ua fanau mai mo i tatou i tama, ua foaina mai mo i tatou le atalii, e lona ua le Malo, e igoa foi o ia o le Silisili Ese, o le Faipule, o le Atua Malosi, o le Tamā o le Faavavau, o le Alii o le Filemu. Fai mai le Mika e 5 fuaiupu e 2 e faapea, A o oe Petelehema Efarata, e itiiti oe i afe o Iuta, ae tupu mai ia te oe mo au, o le na te fai ma faipule i Isaraelu. O lona tupu talu mai anamua, talu mai ona po le vao. Ia le Atua, le auso mai le tatou pese, ia le tatou faasoa foi lea i le mau, ia e pei ona taulotoina i lenei afiafi. Faafetai. Alala mai ia, e pese fiafia, ua taunu valo agasavalo ia, ua fanau le tama, o le faaolataga, taulasa Kerisiano e tulaia, alalaga. Alalaga ia, e pese fiafia, ua taunu valo agasavalo ia, ua fanau le tama, o le faaolataga, tagata Kerisiano e tulaia, alalaga. O filemu, ua popolo le fetu, e fai matai ala i le auga ko ia sa i le tama, alalaga ia, e pese fiafia, ua taunu valo agasavalo ia. O le po e paia, le mavalo ia, talofa e ua fanau le Mesia. I se ala maulalo, i le fale o malu, o ai se le lagona matuia, o lona fatu. O le po e paia, le anavalo ia, talofa e ua fanau le Mesia. I se ala maulalo, i le fale o malu, o ai se le lagona matuia, o lona fatu. O filemu, ua pupula le fetu, E fai matai ala i le auma ko ia sa i le tama. Alalaga ia, e pese fiafia, ua taunu maloaga sava ko ia. O filemu, ua popola le fatu, e fai matai ala i le auma ko ia sa i le tama. Alalaga ia, e pese fiafia, ua taunu maloaga sava ko ia. Ua taunu maloaga sava ko ia. Fai mai Isaia ua fanau mai mo i tatou le tama. Ae ua fanau mai mo i tatou le tama, ae foaina mai le atalii. Fai mai lea o Isaia, e i lona ua le Malo. Na faataunuuina le fanau mai o le tama, o lona igoa o Iesu. Ae ina ua afio mai Iesu, mataulia o le upu Mesia i le upu Epelu i tua i le feagaiga tuai, a o le upu Keriso i le feagaiga fou. Ae foai mai le Keriso i le feagaiga fou. Fai mai le tala, o le fanau mai o le tama o se meaalofa lea pei ona fai mai ai foi le Kenese e 3 fuaiupu e 15. Na fai ai le Atua i le gata, ou te faatupuina le feitagai ia te oulua i lau tama ma le tama a le fafine. A o le tama la a le fafine, na te tuuimomomoina lou ulu, a o oe te tuuimomomoina lona mulivae. Ua fiu Satani e taumafai e faaumatia le nuu o Isaraelu ina ia aua ne i fanau mai le tama. Na oo foi lea i le va o le tusi a Malaki ma le tusi a Mataio, fai mai le tala a le Tusi Paia, e 400 tausaga o pogisa, ua leai se, ua le o toe gagana se perofeta. Na faapea lea o Isaia, ona faapea lea o Satani, ai o le a muta ai ua le toe i ai. Ae faafetai lava i le afioga a le Atua, lea la fai mai ai, na fanau lava le tama. Ae ina ua fanau mai le tama, ae foai mai le Keriso, o le mea lilo lena e le o iloa i le lalolagi, na o le Atua, ae na o le tagata Kerisiano ua na talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, na te silafiaina. Fai mai lea, e i lona ua le Malo. O le a le faigamalo lea te faimalo ai i lenei vaitau? Leaga e lua faigamalo, faigamalo a Iesu Keriso, o le faigamalo foi a le tiapolo. Afai na e faimalo i le tiapolo ma manumalo le tiapolo ia te oe, avea ia le faamanatuina o le Kerisimasi o lenei tausaga e te faimalo ai ia Iesu Keriso, o ia o le Alo o le Atua. Fai mai le vaega lona lua, aisea tatou te tulimatai ai Iesu, ona o le tama lea o le tama o le filemu. Lau faitauina atu le Luka lea e 2, ia a o tapena mai le tatou pese, o le Luka e 2, ia fuaiupu e 7, ia ma le fuaiupu lea e 10 seia oo i le 16, ia fai mai ua fanau e ia lana tama matua, ua ia ʻaui ia te ia e ie, ma faataoto ia te ia i le falepovi, auā latou te lē ofi i le fale e tali ai malo. Ona fai mai lea o le agelu ia te i latou, aua tou te matatau, auā faauta ou te aumai ia te outou le talalelei e olioli tele i le nuu uma. Auā o le aso nei ua fanau ai le aai o Tavita lo outou Faaola, o le Alii ia o Keriso. O le faailoga lenei ia te outou, e iloa e outou le tama meamea ua aui le ie, o lo o taoto i le falepovi. Ona faafuasei lea ona faatasi mai ma le agelu o au mai le lagi, e toatele ua vivii i le Atua, ua faapea ane, o le viiga i le Atua i mea aupito luga, ma le manuia i le lalolagi, o le finagalo alofa i tagata. Ua o i le lagi agelu sa ia te i latou, ona fetautalatalaai ai lea o leoleo mamoe, inā tatou o ia i Peteleema, tatou te vaavaai i lenei mea ua faia. Ua faailoa mai ia te i tatou e le Alii, ua latou faataalise atu ona maua lea o Maria ma Iosefa ma le tama meamea o taoto i le falepovi. Le a tatou pese mai le po toafilemu, ia, i le team faamolemole. Hallelujah. O tofilemu, pula mai le fetu, ua loko mai pesega alelu. O tama ua fanau mai, e tafia mai, na tupu o tupu le ua afio mai. E malo ana perofeta, ia Maria ma Iosefa, ina tunai mao i Beteleema. Aua ua filifilia, fanau mai le Mesia, le tupu o tupu le tama na maloia. Iesu e le pepe ua fanau mai, le olataga lea ua aumai. Faamanoa lou loto, tena le tiapolo, le pepe ua fanau mai e sasauloto. Ua le malaga i le ala, taunu i le nofoaga, talofa ua tena i laua e tagata. Leai se avanoa, lagona le faanoanoa, peitai le fale o manu avanoa. E pese ia ma le fiafia, Osana ma Aleluia, Sauli ia sau alofa e ave mo ia. Lou olaga te talia, ia ofoina atu mo ia. Lou e sapaia le manuia. Iesu e le pepe ua fanau mai, le olataga lea ua aumai. Faamanoa lou loto, tena le tiapolo, le pepe ua fanau mai o tasauloto. Iesu e le pepe ua fanau mai, le olataga lea ua aumai. Faamanoa lou loto, tena le tiapolo, le pepe ua fanau mai. koe pe ua whanau mai a tasa roto. O le molimau a Mataio, e totolu makoina na o mai ma meaalofa. Muamua o le pulu auro. O lo o talanoa le pulu auro i le tama lea po o le pepe lea na aumai ai meaalofa, o ia o le Atua. O lona lua o le pulu Lipano. O lo o talanoa le pulu Lipano o le tama lea. O ia o le pulu auro, o ia o le tupu. O le tama lea, o ia o le tupu. O le pulu Lipano, o le tama lea, o ia o le Atua. Ma le pulu muro, o lo o talanoa o le tama lea, e i ai le aso e maliu ai. Ae oo mai i le tusi a Luka, o leoleo mamoe sa faaali i ai ia le agelu e o i Peteleema i le mea lea e fanau ai le tama. Na ia lea foi e i le misionare, ia aemaise foi i lou tagata na oo i ai i le nofoaga lea sa i ai i luga. Tusa ai o atu mauga ia sa i Peteleema, sa i ai la leoleo mamoe, ae pei o lalo i le aai lea sa fanau ai le tama po o Iesu Keriso. Na omai lea o leoleo mamoe, ae fai mai le faamatalaga, o na tusilima leoleo mamoe o le tama lea, o ia o le leoleo mamoe lelei. E te maua i le Salamo e 22, ia ma le Ioane 10, fuaiupu e 11. Lona lua, fai mai o le tama lea, o le leoleo mamoe sili. E te maua i le Salamo e 23, ia ma le Eperu e 13, fuaiupu e 20. Tolu, o le tama lea, o le leoleo mamoe silisili. E te maua i le Salamo e 24, ma le muamua le Peteru e 5, fuaiupu e 14. Samoa, o le a sau meaalofa o lo o e tapenaina e le gata i le tamā i le tinā, a o le fanau, a o le o matua i le fanau, ia o, ma, o fanau foi i le matua, ia aemaise foi o le alii i le tamaitai, ua ua tatou masani i vaiga meaalofa. A o le meaalofa sili lava, o le talia o Iesu Keriso e fai mou alii ma ou faaola. Ma ia e tepa taula'i ai ma tumau ai ia te ia, auā ua latalata lona toe afio mai. E i ai faigata ma puapuaga le agai i ai le lalolagi. Ua vatau malo, ua feitaga'i foi ia aiga, e oo foi i laueleele o tatou nuu i Samoa, ua vevesi mea uma. Ae o le augani a le tusitala Epelu, ia tatou tulimatai le Iesu lea, tatou te maua ai le filemu. Manaia meaalofa na ave o ia o le tupu, o ia o le Atua. Ae avatu ai ma le meaalofa e maliu le tama. Aisea? Leaga pau lea o le tama po o le Atua, lea ua liutino tagata le Atua, e togiolaina ai oe Samoa, aemaise foi matou. O ai lava o faalogologo mai, na te le i taliaina le tama lea, o le augani ia ma le fautuaga a le auaunaga, talia Iesu Keriso e fai mo ou alii ma ou faaola, tatou te sao ai i le ola e faavavau. O ia o le leoleo mamoe sili, lelei, o ia o le mamoe le, leoleo mamoe lelei, o ia o le leoleo mamoe sili, o ia foi o le leoleo mamoe silisili. O le, ma, o le leoleo mamoe lelei, o lana galuega na maliu ina ia togiolaina oe ma au, e tau amiotonuina ai i tatou E leai sa tatou amio ua tonu, ae tau amio tonuina i tatou ina ua tatou talia le leoleo mamoe lelei o Iesu Keriso, tau amio tonuina ai oe, tau amio tonuina ai i matou. O le leoleo mamoe sili, o lana galuega e faapaiaina i taua. O lo tatou ola i se olaga e faigata, e agasala tagata uma lava. Mafuaaga lea aua ua agasala le lalolagi, ma ua alofa mai ai le Atua, ma foaina mai lona alo. Aisea, ona ua agasala oe agasala au. Ae a tatou talia le tama lea, o ia o le leoleo mamoe sili, na te faamamaina i tatou, ona e ola faapaiaina lea ma faamamaina, o matou ola faapaiaina ma faamamaina. Lona tolu, o ia o le leoleo mamoe silisili, o lana galuega, na te faaeaina i tatou. Na te faaeaina i tatou, leaga o le lata lona toe afio mai. Ae i ai le taimi e ili ai le pua le Atua, o le taimi o le siitiaga. O le taimi na e faaeaina ai so o se kerisiano, ua na talia Iesu Keriso e fai malii ma faaola ma tumau ai. Tala Tusi Paia na o le tumau se i oo i le iuga e faaolaina. Tatou pese i le pese lea, toafilemu le po, ia a o galue mai le agaga o le Alii, ia e fai ai sau filifiliga i lenei afiafi. Praise the Lord, viia le Alii. Viia le Atua i lenei afiafi. Tulimatai lava le tama lea, aua o le tama na na folafola lona fanau mai. Le gata i lea, o ia lea e toafilemu ai lou tagata mo matou tagata. Toafilemu ai lou aiga ma lou aiga, leaga o ia o le Alii o le filemu. Mulimuli, o lo o perofeta mai foi ma faailo mai le tama lea, leaga o lea ua maliu ma toe soifua manumalo ma afio atu i le lagi le tama lea. Ae o lo o talanoa mai foi le Tusi Paia e i ai le aso e toe afio mai ai le tama lea. A o afio mai le tama lea, a o tapena i ai oe, tapena i ai au. Pei ona ou faitauina ai lea o le Sakaria lea 14, ia fuaiupu e 3 seia faagata i le fuaiupu e 5 e faapea. Ona afio atu lea o Ieova e tau ma ia nuu, ma ia nuu, e pei o le aso na tau ai o ia i le aso o le taua. E tu ona aao i le aso i luga o le mauga o Olive, o lo o feagai ma Ierusalema i sasae. E vaeluaina foi le mauga o Olive i totonu i sasae ma sisifo, o le vanu tele lava, e tea atu ai le tasi itu o le mauga i le itu i matu, ma le tasi ona itu i le itu i toga. Ona outou sosola lea i le vanu i ou mauga, aua e paia Asela i le vanu o mauga, tou te sosola foi, e pei ona outou sosola i le mafuie i ona po Usia le tupu o Iuta. E afio mai lava Ieova lou Atua ma le au paia uma faatasi ma oe. O lea ua tatou agai atu i le faaiuina o lenei tausaga. Sa tatou faimalaga mai i lenei tausaga. Talitonu lava sa i ai taimi sa tatou afatia ai. Ae ona o le taimi le, ae ona o le tama lea na e faatuatua ma e talitonu i ai, lea na taitai folau mai i lau folauga, lea la faaiuina lenei tausaga. Aemaise foi o le a tatou ulufale atu i lena tausaga i le va lenei, tatou te le iloa le taimi o le Atua. Ae o lo o faatalitali le au kerisiano i le taimi e toe afio mai ai lona tupu, lea e pei ona taua e le Sakaria. O lo o taua foi i le tusi a Mataio le taimi e afio mai ai le tama lea. Tatou te iloa ona faailoga, ae tatou te le iloa le aso ma le taimi e afio mai ai. Samoa po e tapena e te faatalitali, e le gata ona e faatalitali e faamanatu le aso na fanau mai ai, ae po e faatalitali i le taimi e te tuua ai lenei ola. O lo o talanoa mai le Tusi Paia e i ai le manuia i tua atu o le tuugamau, e mafua ia te ai, e mafua i le tama lea. O ai lona suafa? O Iesu Keriso. Tatou te sao ai i le ola e faavavau. O le mafuaaga lea foi na afio mai ai, ina ia aua ne i falo se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Na faaiu le matou polokalame, Samoa, afai lava e te manao e talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, e le tatou te le talanoa i lo tatou 5 minute. E avea ia lenei itulā ma lenei ituaso. Afai e te manao e talia Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola, ua matou fiafia e fai le tatalo e te taliaina ai le Alii o Iesu Keriso, o le pepe o le Kerisimasi, o le pepe o Peteleema, na afio mai ina ia togiola oe, togiola. E ese le iloa, ese le talia. Fai mai le Ioane muamua fuaiupu 12, a o i latou uma na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia, e taua ai oe, taua ai i matou o fanau a le Atua. Afai e te tautino i lou gutu iā Iesu Keriso, ma talitonu lou loto na faatuina mai o ia na ie ua oti, e faaolaina ai oe. Auā o le loto e talitonu e oo mai ai le amiotonu, ma le gutu e tautino e oo mai ai le ola. Afai e te manao e talia o ia i lenei afiafi, o se meaalofa tele lena ma le manuia o lou taliaina o Iesu Keriso e fai mo ou alii mo ou faaola. E le gata ina manuia i le lalolagi nei, ae sili ai le manuia i le ola e faavavau. Faataitai mai upu o lenei tatalo, ae o le a matou faia le tatalo, o lau lava lea tatalo e taliaina ai Iesu Keriso e fai ma alii ma faaola. Faafetai tele Iesu i lau upu lenei afiafi. Ua ou iloa ai o au o le tagata agasala. Ae tatala atu lou loto ia te oe Iesu. Ia fai ai oe mo ou alii ma ou faaola. Faafetai tele Iesu i lou taliaina o au ma faamagaloina au agasala uma lava, ma avea ai o au o se tasi o lou au aiga i le lagi. Ia tumau ia te oe le viiga, nei seia oo atu i le faavavau e faavavau lava. Amene ma amene. Agaga Paia e, ua e silafia le ua tuuina atu lona loto ia te oe, na te taliaina ai oe Iesu Keriso e fai mo ona alii ma ona faaola. Agaga Paia e, i lau pito laau, i lau faamalologa ma au faamanuiaga, i lou mana lilo e te faailo ai ia te oe lou paia ma lou mamalu ma lou silisili ese e mautinoa ai i lona loto e moni a ma faamaoni oe Iesu Keriso lenei afiafi. Matou valaau Tama, maualuga sou viiga ona o oe Iesu. Amene ma amene. Viia le Atua i lenei afiafi, ae le faaiuina atu se le pese, ia o alofaaga le team mai CKA mai Welelitone, ia manuia lou agai atu i le faaiuina o lenei tausaga. Tatou ulufale atu foi i lena tausaga, ia tatou maua se Kerisimasi manuia ma se tausaga fou manuia. CKA lenei mai Wellingtone, ia outou manuia ma ia faapena ona tatou maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga manuia mai ia te ia. Le pō paia, ia e faaiuina atu ai le polokalame a le CKA mai Wellington i lenei afiafi. Le pō paia na iloa ai le pupu, na le pole na sa fanau ai Iesu. Sa faigata le leleiga mo tama, tana fai lena e Iesu mo i tatou. Le faamoemoe lea o le olioli na maua mai i lenei taeao fou. Ifo atu ia, faalogo i agelu, le pō paia na fanau ai o Iesu, Iesu, le pō paia, le pō, le Iesu, Iesu le papaia le po, le papaia, le papaia le po, le papaia. Tuuina atu ma le faaaloalo i le misionare ia na se faauiina lenei ma auaunaga i se tatalo. And Father, we honor you. Hallelujah. We lift your name. Praise the Lord. Hallelujah. Yes. O le faipule, o le silisili ese, o le alii, o le filemu. Father, we thank you that this is the greatest gift that we can ever receive for ourselves, for our families, and for our communities. We bless your name. Viia, viia oe. Hosanna, alleluia, alleluia, alleluia. Faafetai Tama, matou te patipatia le meaalofa sili o le Kerisimasi, o lou alo pele ua e foaiina mai mo i matou. Faafetai le Atua Tama i le auaunaga foi i le le valaauina ua e valaauina ai i matou. Faafetai aua o oe le Atua Tama. Ua e valaauina i matou mo lou talalelei. Ia e faamanuia i CKA uma lava le Atua. Aemaise foi le auaunaga le Global Kingdom TV Channel. Le Atua Tama matou te ulufale atu i aso malolo. Ua faatupuina i matou i fiafia ona o le Mesia ua auina mai mo i matou. Father, we honor you, we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Ia, tatou fai mai. O te nofo filemu faatasi ma Iesu, Agaga sa e ufi ufi mai. Tatou fai mai uma e manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Tasi, lua. Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou. Amene. Amen. Jesus' name. Hallelujah.